Keimami sa cabe yani vei kemuni na Kalou levu na Yalo Tabu, na siga ni vakacegu edaidai. Keimami marautaka na Kalou ni keimami tiko rawa ena nomuni vale ena mataka vinaka nikua. Cabori tiko na nodra bula na turaga na italatala qase, ra dabe na ivavakoso, vei ira era vakarorogo mai ena siga levu nikua. Keimami sa nanuma na neimami bula vei kemuni. Ni qai vukei keimami ena siga levu edaidai, keimami qai masu tiko sega na yaca tani, yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Noda domo saka ni kacikaci ena noda lotu vula vou saka na siga levu edaidai, na noda vunilagi saka ni noda lotu ena Maciu na kena wase 22, 30 ki na 40. Sa qai kaya vua ko Jisu, mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko kei na nomu lomamu taucoko kei na nomu nanuma kece ga. A imatai ni vunau oqo sa ka levu, sa tautauvata na kena ikarua, mo lomana na kainomu me vaka sa lomani iko. Sa vu ni vunau taucoko oqo, sa parofita na ivunau e rua oqo. Sa veikidavaki saka tiko na koro Kalili, sa dabe saka tiko na turaga na italatala qase. Ni sa tiko saka na turaga kei na marama, au sa kidavaki kemuni ena yaca ni Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakavinavinaka vakalevu ni da tiko rawa na noda lotu vula vou ena siga levu saka edaidai. Ena vu ni koro saka o Kalili, mo veikidavaki vakalekaleka, sa vaya saka na kena levu. Kerei saka ga na imatai ni sere, sa kerei meda na tucake me na lako saka na noda sere vua na noda Kalou. Vinaka vakalevu na sere. Da qarava na Kalou ena masu. Keimami sa tacake yani vei kemuni na Kalou levu na nomuni siga ni vakacegu edaidai. Keimami vakavinavinaka ni keimami tiko rawa ena siga levu saka nikua, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Cabori saka tiko na nodra bula na turaga na italatala qase era tiko vata kei keimami ena siga levu nikua, keimami sa nanumi ira vei kemuni. Keimami nanuma na nodra vuvale kei na nodra veiliutaki ena itikotiko ni lotu oqo, keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Keimami sega ni guilecava tale ga na nodra bula na ivavakoso ni valagi ena siga levu nikua. Keimami dau vakavinavinakataka saka ga Turaga na neimami mai ciqomi ena itikotiko ni lotu oqo, keimami sa mai tiko vakacegu kina ka qaravi kemuni. Keimami vakavinavinaka ni soli vei keimami na galala me keimami qaravi kemuni ena kena iqaraqaravi era qaravi kemuni kina o ira na neimami qase. Keimami sa vakavinavinaka kina na mataka vinaka edaidai. Keimami sega ni guilecava na tabana vakaviti, nodra na vuvale vakaivakatawa, nodra tiko vagade ena gauna edaidai. Keimami sa cabora na nodra ilakolako i Viti ena mataka vinaka nikua, keimami sa nanumi ira vei kemuni. Nodra bula na ivukevuke ni qase, na vuvale vakatuirara, nodra bula na qase ni koro, vakakina na turaga kei na marama ena siga levu nikua. Ira era vakarorogo mai ena mataka vinaka nikua, era tu voli e vale ni cakacaka, ira e davo ena idavodavo ni tauvimate ena mataka vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava tale ga na luvei keimami na bula nei Rusi, tiko voli ena vanua ni veivakarautaki, keimami nanumi ira tiko ena mataka vinaka edaidai. Keimami sega ni guilecava tiko na Kalou na nodra bula tale ga na o ira na neimami mataveiwekani na veitikotiko ni lotu ena vanua oqo Santa Rosa, keimami sa nanumi ira tale ga vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Fiji Mission, keimami cabora tiko vei kemuni ena mataka vinaka nikua kena veiliutaki, vakakina na veivalenilotu eso, na tabana vakaviti, keimami sa nanumi ira tiko ena mataka vinaka nikua. Se cava o ni vakaraitaka tiko vei keimami na mataka vinaka edaidai, keimami sa kerea na nomuni veivakarautaki vei iratou na veiliutaki. Vakakina na kena masulaki tiko na neimami lotu ena mai qaravi eke ena macawa mai oqo na Kalou. Keimami sa nanuma tiko o ira na neimami veiliutaki ni lotu, na ilakolako keimami sa lako tiko kina ena siga levu saka nikua. Keimami sega ni dau guilecava na vanua levu oqo e Amerika, keimami dau cabora vei kemuni. Nodra bula na turaga na peresitedi, valekau vulavula era veiqaravi voli kina na Kalou. Keimami nanuma tiko na veika e tarai Amerika saka tiko ena mataka vinaka edaidai. Keimami raica tiko na kena sagai me vakawabokotaki na wainimate ni veivakamatenitaki e tekivu ena vanua levu oqo e Amerika. Keimami sa vakavinavinaka na kena sagai me vakamalumalumutaki na Kalou ni ra lai tara na nodra bula o ira na luvei keimami. Keimami sa cabora kina na nodra bula vei kemuni, nodra veiliutaki, na kena sagai tiko na Kalou na vanua levu oqo e Amerika. Keimami vakavinavinaka ni keimami mai donuya tiko e dua na gauna o ni veivakarautaki kina na Kalou. Ia keimami vakabauta ka vakanuinui vei kemuni ni nodra bula sa liutaki mai vei kemuni. Keimami sa cabora tiko ga na Kalou nodra bula, nodra vuvale vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Keimami nanumi Viti ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa masulaka tiko na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, nodra bula na turaga na qase levu. Keimami cabora na nodra bula na italatala era veiqaravi voli ena veiyanuyanu ena loma ni vanua, vakakina na vanua vakataoni, na kena koro, kena vanua ni veiqaravi. Keimami sa tataunaki ira vei kemuni. Sega ni guilecava tiko Turaga na veimatalotu ena neimami vanua, duidui ni veivakabauta basika na neimami vanua, keimami cabora kina na Kalou. Keimami vakavinavinaka ra ciqoma na lotu ira na neimami qase, vakararamataki na neimami vanua. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu ena mataka vinaka nikua. Cabora na matanitu veiliutaki saka tiko na mataka vinaka nikua, nodra bula na turaga na Prime Minister, o ira era veiqaravi ena neimami vanua, keimami sa tataunaki ira vei kemuni. Turaga na Peresitedi, keimami cabora tiko na Kalou na nodra bula era na kele tiko mai na mataka vinaka nikua ena vanua levu oqo e Amerika. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na nodra bula, nodra veiliutaki, keimami nanumi ira vei kemuni ena nodra tiko vagade. Keimami sa masulaka tiko na nodra bula ena mataka vinaka nikua. Keimami sega ni guilecava na nodra bula na neimami turaga bale, marama bale na neimami vanua. Keimami dau masulaki ira na Kalou. Sega ni gauna rawarawa na gauna edaidai ena kena qaravi na neimami vanua, na neimami qele, na iyalayala ni vanua. Keimami sa masulaka vei kemuni na nodra vakatikori na lewe ni vanua kei na nodra vakacegui na Kalou. Keimami sa nanumi ira na mataka nikua. Ira curu tu i valeniveivesu, ira curu i valenibula, keimami sa dau nanumi ira vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Na wainimate ni veivakamatenitaki basika tiko mai na neimami vanua, keimami vakavinavinaka sa tekivu ra qaravi, ra vakasavasavataki na Kalou. O ira era bucina tiko na cakacaka bibi oqo na Kalou, keimami sa vakavinavinaka na kena qaravi, era vakasavasavataki tiko ena mataka vinaka edaidai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka nikua. Neitou bula, keimami sa cabora vei kemuni. Keimami na dabe tiko ena mataka edaidai na neimami qaravi kemuni, ira na luvei keimami. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa marautaka ga ni keimami donuya tale e dua na vula vou. Keimami sa cabe mai vei kemuni me keimami mai vakavinavinaka tiko vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Turaga, neimami valavala ca sa bini e matamuni. Kerea mo ni na qai vakasavasavataka tiko na neimami valavala ca ena mataka vinaka edaidai. Keimami qai masu tiko sega na yaca tani, yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Tamai keimami vakalomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na neimami matanitu, me caka e lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Me vaka keimami sa bokoci na nodra isevu. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi, sega ni mudu. Emeni. Kerei me na laga saka ga na noda sere ni tacake ni da tiko sara. Na saka me na wili vei keda na noda lesoni. Na lesoni sa kune mai na Vola i Marika, kena wase e 22 ki na 25. Vola i Marika, wase 14, mai na 22 ki na 25. Keirau sa kana tiko, sa taura na madrai ko Jisu ka lotutaka, ka lovia, ka solia vei ira, ka kaya, Dou taura, kania, oqo na yagoqu. Sa qai taura na qilo ko koya, ia ni sa vakavinavinaka oti, sa solia vei ira, a sa gunu kece kina. A sa kaya vei ira, Sa noqu dra oqo ni veiyalayalati vou, sa liviraki ena vukudra e lewe vuqa. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, au na sega ni gunuva tale na vua ni vaini ka malua me yaco mada na siga kau na gunuva vou kina ena matanitu ni Kalou. Sa qai wili oti na noda lesoni, sa kerea na kena veivakalougatataki mai vua na Tamada sa kece sara. Good morning, you all. From the book of Mark, chapter 8, verse 36 It's a short verse, and I quote, "What does it profit a man to gain the whole world and lose his soul?" It's an honor for me this morning, on behalf of this Fijian Language Ministry, to welcome here Pastor Jeffrey. It's good to have you back. We welcome you back after your short vacation, and we are glad to have you here this morning. And we welcome you this morning in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. And we look forward to the word of God that you will share with us this morning. The word of wisdom, the word of comfort, and the word of guidance. The word that will guide us through this month, that will guide us through these obstacles and terrains and terrors, and we will not should go through that. And also we look forward to have his Holy Communion here today, and we look forward to that. With those few words, we thank you once again for being here with us this morning. And na, ni sa tiko na vavakoso lotu e Mount Boundary, ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Au sa tucake tiko ena vukuna ga na qase i Kalili, meu kidava kei keda yadudua na vavakoso lotu e Mount Boundary. Na vale na nomuni solia tiko na nomuni gauna, nomuni yaco tiko i valelevu, na nomuni dinata tiko na veitavi yadudua, nomuni veitavi kina, kemuni tiko kina. Vinaka vakalevu na noda mai sota tiko vakalevu sara na mataka nikua. Ka da raica tiko na nomuni dina tiko na nomuni Kalou. Da rawata tiko na kauveilatai ka sa rawata tiko. Sa vinaka tiko vei kemuni dou na matasere, vinaka dou tiko rawa na mataka nikua. Vinaka vakalevu na matasere na kena dau vakataratara tiko na noda soqo na veisiga tabu. Sa vinaka vakalevu na time and the effort that you take to prepare for making a good voice so that you have a very nice choir in this church. And we are glad about that. We are thankful about that. Now, we also welcome the kids here this morning. And it's always good to see you every Sunday. You're always also part of the service, since you always present an item each Sunday, and also we look forward to seeing you here today with an item. And also I've been seeing you behaving very good in all this past month or so. Unfortunately, there's some happenings that's been happening, but that's all sorted out, and we look forward to that. And we hope that you also behave well in your home, with your mom and your dad. Sa kidavaki kemuni na vavakoso lotu, ko ni qai yaco oti mai na mataka nikua, sa kidavaki kemuni na vavakoso lotu. Kei na mataka, vinaka vakalevu na nomuni digitaka tiko na vale qo. Me da mai veiwaseitaka na nona vosa ni Kalou. Ka ni masu tiko na nomuni lako vata na kena veiwasei tiko na noda Turaga. Ni mani tiko na talatala, ni mani tiko na vavakoso lotu, se tiko na qase, se tiko na gone, ni tiko na vosa ni veikidavaki lekaleka sara. Sa vaka na kele. Nodra gauna saka na gone. Isaiah chapter 41, verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Kerei me na da cuva mada ga na masu, da masulaki ira na luveda. Keimami sa cabora na nodra bula na luvei keimami ena siga levu edaidai. Keimami vakavinavinaka ni ra tiko ena nomuni valenisoro na mataka nikua. Keimami vakavinavinaka tale ga ra sa mai tiko e dua na vuravura rabailevu, vuravura levu. Sa tu kina na kena veitemaki kece ga na Kalou. Keimami sa nanumi ira vei kemuni, nodra gole i koronivuli, nodra tiko vakacegu, nodra vuli ka, keimami sa nanumi ira vei kemuni. Keimami sega ni guilecava tale ga me keimami vakavinavinakataki ira na itubutubu, ira na qasenivuli, dauniveiqaravi ena siga levu nikua. Keimami sa vakavinavinakataka tiko na nodra bula, keimami sa kerea mo ni na qai vukei ira saka tiko ena siga levu edaidai, keimami qai masu tiko sega na yaca ni yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Gauna sa vakatuirara. Ena siga Vukelulu ena cegu tiko na noda lotu masumasu. Lako vata. Eda na qarava tiko na vakavuvale. Qo ena kena gole tiko mai na noda peresitedi mai Viti ena siga Vukelulu. A kerea tiko ga meda na qarava na noda vakasiga na vakavuvale. Ka da na qai kerea mo sota mai ena fellowship hall ena 6 na kaloko na yakavi ni siga Vukelulu. Meda na mai waraka na turaga na peresitedi ena vanua, na mai dua tiko ga na tala masu e sega ni kena ena yakavi ni Vukelulu. Ena veitubutubu ni qase, a kila tiko na qase, tou na mai vakarau tiko yani kina. Lotu masumasu ena macawa mai ena cegu tiko. Veisiko, na wasewase naba 6, Pasifika, Netani Manapai, kei Amori Tuisulu. Sunday school ena cegu tiko. Mataveitokani ena bogi ni Moniti, na qara tiko na 7 na kaloko, na qara tiko na liuliu ni mataveitokani. Ena siga taumada qo eda na qarava tiko na noda lotu vakavata. Kua ni sa da na vakasukai keda na noda lotu vakavata. Eda na qarava tiko vei kemudou ena siga taumada qo ena 1 na kaloko. Kei na veitubutubu na kena vavarau, sa na sota na komiti ni lotu ke vavarau tiko kina. Ena Vakarauwai tale ga mai qo ena qaravi tiko na nodatou sports day na nodatou youth. Ena qaravi tiko e Herd Avenue. Ena 9 na kaloko na mataka lailai, qo na vanua ko vakayacori kina na noda Fiji Day. Ni tale sa mataka tiko kina ya. Ena kena tale ni Vakarauwai eda na qarava tiko na noda masu sere. Ena lai tara tiko na matasina Ketisemani mai na 6 ki na 57, sa qai Senai, Kalili, sa qai tini tiko Sairesi. Noda levu ni soli eda solia rawa ena macawa sa oti e 2,531. 2,531. Vica tiko na itubutubu ya mai vata kei keda. Ena oti tiko na lotu ena siga levu nikua, eda na qarava tiko na noda bose vulavula. Itavi sa matau tiko vei keda na tikina. Dua tiko na veisau lailai, na oti ga na kerekere na itubutubu oqo, eda na qarava tiko na noda soli, ka sega ni qaravi na oti na vanua. Sa tu saka na Pastor Jeffrey, sa tiko ni vavakoso, tu cake tiko meu kekevakacaleka na itubutubu ena macawa mai, dei balavu sa vaya kei. Ena qarava tiko na masu. Keimami vakavinavinaka kemuni na Kalou ni keimami yacova rawa mai na vulavula. Na tavale na Kalou na nomuni lomani keimami tiko na veigauna kece. Veitubutubu sa kacivaki na Kalou, kerea na nomuni bota ni veitaka na Kalou. Sa na vosa mo sa vaka ni Jisu ni vaka. Sa na qarava na soli. nomuni siga ni vakacegu edaidai, sa tu na veleti ni soli. Keimami vakavinavinakataka ga na Kalou na cakacaka o ni solia vei keimami. Keimami sa kauta mai na kena iyau ena nomuni vale me mai qaravi kina na nomuni cakacaka savasava ena siga levu nikua. Keimami sa nanuma na nodrau bula rau na turaga rau tu cake edaidai ena vuku ni nomuni cakacaka. Keimami sa kerea mo ni na qai vakalougatataki keimami ena siga levu edaidai. Keimami qai masu tiko sega na yaca tani, yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Noda sere saka ni vakavinavinaka na ika70 ni sere, sa kerei meda na tu cake, meda laga saka na noda sere vua na noda Kalou. Sa tu keda dina, sa colata noda ca. Ena ka rarawa kece sa yacovi keda ga. Yali noda vakalevu, eda sa rarawa tu. Ni da sega ni kerea na Jisu. Eda veretaki tiko, se da lolo sara tu. E raravi dina sara na lolada vei Jisu. Rogoci keda tiko, sa lomani keda tu. Ena lologata dina na wekada ko Jisu. Eda tagitagi lako, se da lomabibi tu. Eda drodro na Turaga ko Karisito Jisu. Realized how much I'm dependent on Ismaili to help me know when to stand and when to sit and what to do. So thank you for being forgiving toward me if I got it wrong this morning. And I know that he is, I understand, traveling back to Fiji. Is that correct? Yeah. So pray that you have safe travels there, and it's time well spent with, I'm sure, family and those who looking forward to his visit. Today is the day we say, for everyone born, there is a place at the table. Followers and seekers, those with faith and those with doubt, clergy and lay people, rich and poor, people of every language, every nation, every denomination. Today is the day we say all are welcome at Christ's table. You know, in the tradition of the United Methodist Church, we celebrate at an open table, meaning everyone is invited to come and receive the gifts of bread and cup. I return to an Mary Oliver poem, who writes, "You do not have to be good, you do not have to walk on your knees for 100 miles through the desert repenting. You only have to let the soft animal of your body love what it loves. Tell me about despair, yours, and I will tell you mine. Meanwhile, the world goes on. Meanwhile, the sun and the clear pebbles of the rain are moving across the landscapes, over the prairies and the deep trees, the mountains and the rivers. Meanwhile, the wild geese, high in the clean blue air, are heading home again. Whoever you are, no matter how lonely, the world offers itself to your imagination, calls to you like the wild geese, harsh and exciting, over and over, announcing your place in the family of things. Announcing your place, you have a place in the family of things, your place in the world, your place in the church, your place at the Lord's table, who stretches around the whole earth to receive grace sufficient, the strength for you to carry on, the love which never fails as you are faithful to follow Jesus." Tony Campolo tells this story. If you go to Honolulu from the East Coast, those of you who have been there know that you wake up at, like, 3 o'clock in the morning and you can't go back to sleep because of the time change. "And I'm hungry," he says, "I'm hungry, and so I went looking for something to eat. But even at that wee hour of the morning in a bustling city like Honolulu, you can't find a place that's open," he says. But up a side street, after he looked around for a while, he was able to find a place. And he went and sat down on a stool, and it's what's called, in American culture, a greasy spoon, that kind of place. Just a row of stools up in front of a counter with this fat guy with a dirty, greasy, filthy apron who came out and pulled his cigar out of his mouth and said, "What do you want?" I didn't touch the menu. It was one of those plastic ones with the grease that was just sort of piled up on it. And I knew if I opened it, something might crawl out. Tony said, "I would like a cup of coffee and a donut." So he poured the coffee, and then he did, with his right hand, he wiped the grease off his hands onto his apron, and then he went and picked up the donut. And so I'm sitting there at 3:30 in the morning drinking my coffee and eating this dirty donut in this diner. And into the room come eight or nine homeless women. And they sat down on either side of me, and I tried to sort of disappear, but the one to my immediate right said, "Tomorrow's my birthday." Said to her friend, "I'm gonna be 39," but her friend said, "Well, you know, what do you want me to do? Bake you a cake or something? Should we throw you a party?" The first woman said, "Look, I'm not expecting anything. I'm just, but why do you have to put me down all the time?" And then she said with a crack in her voice, "I've never had a birthday party my whole life. I don't expect to have one now." Well, that did it. Campolo says, "I waited until they all left, and I called Harry over, and I said, 'Do they come in here regularly, most every night?' And he said, 'Yeah.' And I said, 'Well, what about the one next to me, Agnes?' I said, 'Tomorrow's her birthday. And what do you say we decorate the place when she comes in tomorrow and we have a birthday party for her?' Because I heard her say that she's never had a birthday party in her whole life." He said, "That's brilliant, brilliant. We'll do it." He called his wife out of the back where she was cooking. Says, "He wants to throw a birthday party for Agnes." Thought, "Jesus is great." And Jane says, coming back from the kitchen, she says, "You wouldn't understand this because of who she is, you know, but she's one of the kind people. She's one of the caring people." And he said, "Look, can I decorate the place?" And she said, "Decorate it to your heart's content." And I said, "I'm going to bring a birthday cake." And Harry shouted, "No, no, I'll do that. The birthday cake's mine. I'll take care of it." So I got there the next morning. Got there about 2:30 the next morning, and I bought crepe paper at the Kmart, Campolo says, and strung it all over the diner, all over the restaurant. Made a big sign that said, "Happy Birthday, Agnes," and put it up on the mirror behind the counter. I had the place spruced, he said, and Jane, who does the cooking, got the word out on the street so that by 3:15, the whole restaurant was filled with homeless people, squeezed into that greasy spoon. It was wall to wall. 3:30 in the morning, the door opens, and in comes Agnes with all of her friends. I got everybody poised, everybody ready. The minute she walks in the door, and we all yell, "Happy birthday, Agnes." And we all start clapping and cheering, just like you can imagine. And I've never seen anybody so stunned in my life. Her knees kind of buckled, and they steadied her, and they had to sit her down in a chair. And then we all started singing, "Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Agnes, happy birthday to you." And when they brought out the cake, Agnes lost it. She started crying, and Harry stood there and said, "All right, Agnes, come on, blow out the candles." But she couldn't. She tried, but she couldn't. And so he blew out the candles for her, and then he handed her a knife to cut the cake. He said, "Okay, Agnes, come on now, it's time to cut the cake." And she stood there for a long time, and she said, "Well, is it all right if I don't cut the cake? Because what I'd really like to do is take it and to show my mother." I said, "It's your cake." She stood up. I said, "Well, do you have to do it right now?" She said, "Let me take the cake and I'll bring it back, I promise." She picked up the cake and pushed through the crowd and out the door, and as the door swung slowly shut, there was just silence. In the entire restaurant, only silence. The whole group was stunned, and I didn't know what to say, Campolo says. Finally, after a few uneasy moments, I said, "Well, what do you say we say a prayer? Let's pray together." And he says, "It's weird looking back on it now, because I was a sociologist leading a prayer meeting for a bunch of homeless people at 3:30 in the morning in a diner in Honolulu. And I prayed that God would set her free and that when I finished praying that God would make her new and would give her life back, everything that had been taken from her. And I said, 'Amen,' and I lifted up my eyes, and there was Harry right there in front of me. And he said, 'Hey, Campolo, you told me you were a sociologist. You're no sociologist, you're a preacher. What kind of church do you belong to?' It was one of those moments when you come up with just the right words, and I said, 'I belong to a church that throws birthday parties for homeless people at 3:30 in the morning.' I'll never forget his response. He looked back, he says, 'No, you don't. No, you don't,' he said, 'because I would join a church like that.' Wouldn't we all? Wouldn't we all join a church that threw birthday parties for Agnes at 3:30 in the morning? "I got news for you," Tony said. "That is the kind of church Jesus came to create. He came to create a church that is filled with people who move out into the world, just like you're going to do later today. Move out into the world and bring celebration and joy into the lives of people who have little to nothing to celebrate or have joy over. To bring celebration to those who are brokenhearted and beaten down and to lift them up, to give them some joy in their life. That's what you and I are called to do as ministers of the gospel. I know I'm a pastor, but clergy and lay people, we're all ministers of Jesus Christ, called to share his grace and his love into a loveless and joyless world. For everyone born, a place at the table. This table today and yours in your homes. We're called to make a place at the counter of a greasy restaurant in Honolulu for those who are there at 3:30 in the morning. Whoever you are, however, no matter how lonely the world offers itself to your imagination over and over, announcing your place in the family of things, your place at the table. It's my privilege to serve and lead FUMC as pastor here. I want you to know that. It's my privilege. I'm thankful for the work that is before me and before us. And I want you to know that I will continue to try and do the very best I can as your pastor to lead and serve you. Thanks be to God. Amen. On the night Jesus gave himself up for us and for the world, he took common, ordinary bread of the day and he gave thanks and he broke the bread. And he said, "This is my body, broken for you. When you eat this bread, remember me." When the supper was over, he took the cup, he gave thanks, and he said, "This is the cup of salvation, poured out for you and for the world. When you drink from this cup, remember me," he says. Let us pray. God, we give you thanks for these gifts of bread and cup, and we pray they become for us the real presence of Christ, that we might be one in Christ, one with the world and one in ministry to all the world until Christ comes again and we feast at his heavenly banquet. All honor and glory is yours, Almighty God, now and forever. Amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine upon you and give you peace. Rise now with the peace of Christ. Amen. Kerei saka meda na tucake me laga saka vei keda na iotioti ni sere, na ika80. Now unto God, who is able to do exceedingly and abundantly more than you or I could ever ask or imagine, unto God be all the ages throughout all ages, through Jesus Christ and his church. Amen, and go in peace.